Intangiriro igice cya munani. Imana yibuka Nowa, yibuka n'inyamaswa zose n'amatungo yose yari kumwe na we mu bwato. Imana ihuhera umuyaga ku isi, maze amazi aratuza. Nuko amasoko yose y'ikuzimu n'ibigomera amazi byose byo ku ijuru birafungwa. Imvura ntiyongera kumanuka mu ijuru, maze amazi ahizuka ku isi. Hashize iminsi 150, amazi aragabanuka. Mu kwezi kwa karindwi, ku munsi wa 17 w'ukwezi, ubwato buruhukira ku musozi wa Ararati. Amazi agenda agabanuka kugeza ku kwezi kwa 10, kuwa mbere wako impinga z'imisozi ziragaragara. Hashize iminsi 40, Nowa akingura idirishya ry'ubwato yari yakoze. Arekura igikona kirasohoka, kirakomeza kiraguruka, kirajarajara kugeza ko amazi akamye, ubutaka bukagaragara. Hanyuma Nowa arekura inuma ngo arebe niba iyo mazi yagabanutse ku isi. Ariko inuma ntiyabona aho ikandagira, niko kumugarukaho mu bwato, kuko amazi yari akiri ku isi hose. Nowa atega ikiganza arayisingira, ayigarura mu bwato. Yirenza iminsi 7, arongera arekura inuma. Inuma ihindukira nimugoroba, itwaye mu kanwa ishami ritoshye ry'umuzeti. Nuko Nowa amenya ko amazi yari yagabanutse ku isi. Arongera ategereza indi minsi 7, arekura inuma, ariko ntiyongera kumugarukaho. Mu mwaka wa 601 w'ubuzima bwa Nowa, mu kwezi kwa mbere k'umunsi wako wa mbere, amazi arakama, ubutaka buragaragara. Nowa yegura igisenge cy'ubwato, arebye asanga ubutaka bwumutse. Mu kwezi kwa kabiri, ku munsi wako wa 27, isi irumuka. Imana ibwira Nowa iti: "Sohoka uve mu bwato, wowe n'umugore wawe n'abahungu bawe n'abakazana bawe. Sohokana n'inyamaswa n'ibinyamubiri byose muri kumwe, inyoni, amatungo, ibikururuka hasi, ubisohokane byose kugira ngo byuzure ku isi, byororoke bigwire isi." Nuko Nowa asohokana n'abana be n'umugore we n'abakazana be. Inyamaswa zose, amatungo yose, inyoni zose n'ibikururuka hasi byose biva mu bwato ukurikije amoko yabyo. Nowa yubakira Uhoraho urutambiro, mu matungo yose atazira no mu nyoni zitazira, arobanuramo izo guturaho ibitambo bitwikwa kuri urwo rutambiro. Uhoraho ahumurirwa n'umwuka ugusha neza w'ibitambo. Nuko aribwira ati: "Sinzongera kuvuma ubutaka ukundi ku mpamvu y'umuntu. Nubwo kuva mu bwana bwe nta kindi umutima we urarikira uretse ikibi, sinzongera kwica ibifite ubugingo nk'uko nabigenje. Iminsi yose isi izamara, ibihe n'isarura, imbeho n'ubushyuhe, iki n'itumba, amanywa n'ijoro, ntibizigera bivaho."